Nyoro muntu tata mabere igakoboka mambya ogende bara asenge chiombe tobwate nchiri gokora production ingia engombo na average igagere 3 to 5 liters chinze chinde chire 30 to 50 liters tutara keji 30 ndokora abeka average ya 10 to 20 ekiara bono origererie chiombe tobwata aje asobokena ukwane kebisine itutata aso boboito chiombe chiria nechinde wake yato twaro motindo twara ngombe yemo oseibere kwa yerageruya naliera kwa mabere wana torabe kajinyanda Jones yijira tokonya na into atuko boeri ikiachieri chinyanda cho na chitotata eti na kimwaiwa otwacha asegezo toko breed improvement oze gene improvement yani ngombe enyore mori ebwata mabere kubwengina nariga kubekwe breeding ya geweke ya gatato bono kobere piwa. There is no way ora arageria ngombe e breeding ya tonyora 15 liters to 20 liters per one day. Elinde no nchirita ibere na boko oni echinde osomeri abana ori echinde ejigo tigana kore savings yema koreta investments abaito no banga ko Jumapili chiombe chiabere tayari baji prepare ilojibe keru embego asobo kene emo ditekubweka nenyina igo tiatobwa chibo science bwarero don't fight science